Idōm ôstatki. Ludzie, jak to śleciało. Przeca dziepiero my pyndalowali na Sylwestra. No, fto pyndalowoł, to pyndalowoł, a sam już ôstatki do dwiyrzi klupiōm. Śledź na karku. Ta ôstatnio balanga bydzie terozki we wtorek. No i trzeba pedzieć ino tela, co tyn latośny karnywal to bōł zdziebko krōtki. Ino ôstało tela, coby we strzoda pōńć do kościoła i dać se posuć hasiym ta swoja palica. Wiycie, niy miarkuja po jakimu, ale przi tyj zimie spōmnioł mi sie jedyn pierōnym wicny fal. Jak to jeszcze skokoł tyn nasz Adam Małysz, a bydzie to już mocka lot tymu nazod, zicnōłech sie na sofie, napoczōnłech zazierać na ta telewizyjo, kaj mieli pokazować tych szwarnych synkōw ôd skokaniŏ we Zakopanym. Jo tam niy ma za teli kibic, ale co u nos, to u nos i trza tyż wiedzieć, ô czym idzie niyskorzij ze kamratami ôsprawiać. Fanzolili, fanzolili roztōmajte mōndroki, aże sam ôschi tyn nojsrogszy Angiber, tyn chop, kerego już blank niy idzie wykludzić, ôdchlasnōńć ôd sedzitka, kery ci sie na wszyjskim zno, nike Einstein, i kerego ausdruki żodyn, ale to żodyn srogi profesor ze uniwersytetu, bali i miodek, blank niy poradzi genau spokopić. Tyn czołki Szaranowicz rzyknōł ci na cołko Polska: Atmosfera we Zakopanym nikej we Rio. Ludzie, takich gupotych jeszcze niy słyszoł. Ja, jo wiym, co ôn już mocka ausdrukōw wciepnōł. Bezmać sōm ludzie, kere prace diplōmowe ze tych jego gupot bele kaj piszōm, ale coby pedzieć, iże we Zakopanym i to bez zima je jak we Rio, tego ani by tyn nasz ze Breka Guten Morgen, taki Miymiec ôd zysku, ani nasz pniokowy Luftinspektor Munk niy wypokopiōł. A spōminali razinku skorzij tyn szykownisty fajran faszingu we Brazylii, tyn karnywal we Rio. Poradzicie sie to forsztelować. Te gryfne, szekuladowe dziołchy ze Brazylii, ze jejich blank sagimi cyckōma, kej tańcyrujōm ta ichniŏ samba, ôgibajōm sie na śniegu, na tyj srogij krokwi we naszym Zakopanym. Bo jo niy poradza. A możno byłoby to moc gryfne, fto wiy. Tela, co było mi na isto festelnie żol tych cycatych sagich dziołchōw. Ale wczoraj mieliśmy ôstatnio karnywalowo sobota, ôstatnio balanga i to ino niywtorzy bez cołko noc. A kej faszing, to jeszcze idzie pospōminać, jak to piyrwyj bywało. No, jo ino terozki spōminōm, bo to już możno ze trzi lata, nikaj jak my ze mojōm Elzōm niy balandrowali. I tu mi sie spōmniała geszichta, kero żech kajsik usłyszoł, a jo jōm terozki rzykna tak blank po naszymu, tak choćby mie sie to przitrefiło. Dejcie pozōr. Napytali ci mie kejsik na take sroge party, na tako biesiada do jednego takigo bōtszaftu, do ambasady. Ja, ja, to niy wic, niy chichrejcie sie, to je na richtig, po prowdzie. Mie na isto już downo, downo tymu napytali i tela. Wysztiglowołech sie ôby ficy we Boże Ciało, ancug, bioło hymda, szlips, możno figa, lachszuły i poszołech. A tam same wyfiokowane mamzele, co jedna to starszejszo, jakeś ich stare knakry, tyż wyparadzōne nikej terozki te szucmany we chorzowskim magistracie, lebo te kōńske wojoki na paradzie we Warszawie. Ino im te szwalby na rzici ôd tych frakōw furgali przi kożdyj zwyrce. Parada, parada nikej we teatrze, kej mo sie przikwanckać prezydynt. Te babske parfiny już sie blank pometlali, pochechlali i kejby tak szkyrtnōńć sztraecla, to by to wszysko na isto wypraskło w luft. No ale gawca tak naôbkoło je, idzie uber ze tabletym, biera sie tako jako glaska, fuj, chyba szampan, biera drugo, no, ja je, to richtyczno zimno gorzołecka. Tak se łamża tam a nazod, bele kaj, tu szlukna jednego, tu drugigo, tak naôbkoło same ci te parle français, how do you do, szprechanie po dojczu, gawaritie paruszki i co tam jeszcze. Muzykanty grajōm ci tak blank po cichuśku, take jakeś ich love story, pościelowe, jak godajōm młodzioki. No, godōm wōm, to sie niy idzie na isto forsztelować, jak to tam wszysko gryfnie było zbajstlowane. Ôroz cicho sie zrobiło, wszyjske gawcōm na dwiyrze, a tam styrcy ôna. Tak pomiernie, ôszczymnie, grace złożōne choby do rzykaniŏ, pieszczōnek srogachny na palcysku i te szaty czerwiōne, co godōm, take jakeś lilowe, duge aż do ziymi, lica farbiste, zymbole choby po tym pucojku ze tym boberym, co to we telewizyji pokazowali. No godōm wōm, aże mie zatkało, aże ci mie blank sztopło. Kejżech sie spamiyntōł, godōm po cichuśku do sia: Ta abo żŏdnŏ. Musza z niōm zatańcować. Musza, przeca niy bōłbych Ojgyn. A ludzie ci sie tak jakoś rukli na boki. Ôna idzie, idzie, lekuśko, choby we lufcie furgała. Jezderkusie, coroz bliżyj ku mie. Jŏ jeszcze drapko szluknōł ze dwa achliki, gymba ôbtarł sznuptyklōm. Dobrze, co mi jōm Elza skorzij wyprała i wybilowa. I lateroski, i ô kuni, pomaluśku, ôpaternie, coby jij blank niy przelynknōńć. Już, już żech je kole nij, jezderku, te ślypia choby sornik. Ludzie, jŏ już nic niy poradza uwidzieć, ino ôna, ôna. Bydōm ôni tako dobro i zatańcujōm sie ze mnōm? Ja? Godōm, a dych mi chyto, chobych sie szprytu szluknōł. Niy, niy zatańcuje, pado, niy zatańcuje, pado mi ôna prōmp. Jezderkusie, a po jakymu? Niy poradza przijś do sia. Dadzōm mi ôni chocia jedyn grunt na to, jedyn powōd, coby ze mnōm niy zatańcować. A wiycie, paje gryfny, sōm aże trzi grunta, trzi powody, pado ôna. A jake, jake? Mogōm mi ôni, paniczko, pedzieć, ja? Piyrszy to tyn, iże podywej żeście sam, panie Ojgyn, ku mie niy prziszli, toście, panoczku, aże trzi razy sie ôbalili, praskliście na tyn zol. Ale jŏ sie drapko pozbiyroł, zarozki pochytoł, prowda? I ja. Ale tuplowany grunt to tyn, iże to, co terozki grajōm, to je hymn francuski. Ja, no toż niych bydzie jeszcze tyn trzeci, no ôstatni grunt. Bo wiedzōm ôni, panoczku, jŏ, jŏch je kardynałym. Ojgyn z Pniokōw.